Абон Ирыстон хӕрзбон загъта зынгӕ зарӕггӕнӕг ӕмӕ композитор Харебаты Тимурӕн. Уый уӕззау низӕй уыд рынчын дӕргъвӕтин рӕстӕг. Тимуры ном Ирыстоны у кадджын ӕмӕ уарзон. Зианджынты хӕдзармӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыдоны хсӕн президент Гаглойты Алан, парламент ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ, афтӕ Тимурӕн йе мгӕрттӕ. Я думаю, что он оставил богатый след своего творчества, который еще даже не реализован. Но я думаю, что люди, которые неравнодушны, возьмутся за наследие Тимура Харебова, и мы услышим его произведения, еще нигде не, звучавшие. Не звучавшие. Ну, что могу сказать? Очень тяжело, очень больно, даже перехватывает горло, давая это интервью. Хотелось бы рассказывать о Тимуре о другом, но так как его нет уже с нами, так как его уже нету с нами, мне бы хотелось сказать, что была вечная память о Тимуре Харебове. Потеряли гениального человека Тимур Харебов. Само название. Такого мелодиста еще, я не знаю, даже в масштабах, я бы сказал, мира, такого мелодиста есть, конечно, когда. Не знаю, я его с детства знаю, мы с детства вместе выросли, я здесь жил, рядом сосед. Не знаю, очень, я не верю до сих пор. Не верю, это большая потеря, не знаю. Это было Тимур Харибовское течение, отдельное, совсем другое что-то было. Харебаты Тимуры сфӕлдыстадыл дзургӕйӕ нӕ хъуыдыты ӕрзилӕм Ирыстоны къуымты. Йӕ музыкӕйы зӕлтӕ нӕры Ирыстонмӕ уарзондзинад ӕмӕ ӕнувыд ахаст. Йӕ музыкӕйы ӕвдыст цӕуы адӕймаджы уды хъӕзныгдзинад ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы уаг. Алла Гязрова написала для него специально песню. Она называется «Маэстро». Песня была написана 10 лет назад, и он ее когда послушал, было его желание, кудам фазиан так Очень трогательная песня. Может быть, она не совсем траурная, минорная, но это было его пожелание. Поэтому эту песню вы услышите. А я ему хочу сказать те слова, которые очень трудно произносятся, но по-другому не бывает. Он был истинный гражданин. У него была четкая гражданская позиция, общественник. Он всегда переживал за судьбы своей родины. Он много писал, написал песен о войне, о ребятах. Он всегда переживал. Хӕдзары раз фыдохы митинджы фӕстӕ зиан ахастой театралон фӕзуатмӕ. Ардӕм ӕрбамбырд сты йӕ аивадуарзджытӕ, йӕ хӕлӕрттӕ, республикӕйы разамынад. Харебаты Тимуры ном баззайдзӕн Ирыстоны историмӕ адӕмы зӕрдӕты ӕнустӕм. Йӕ музыкӕ у Ирыстоны рухс фидӕны ныфс ӕмӕ фарны символ, банысан кодта йӕ раныхасы Кокойты Тарзан. Ӕрзӕй хӕдбындур курдиаты хицау. Йӕ курдиат тагъди Ирыстоны суадӕттӕй. Тимур нӕ зыдта ӕмӕ нӕ уыдта сӕрд ӕнӕ Ирыстонӕй. Ахӕм зарӕг ын иу дӕр нӕй, Ирыстоныл джы кӕм нӕ зары, мӕ Ирыстонӕй кой кӕм нӕй. Тимур алкӕй дӕр уарзта, ал адӕмты дӕр уарзта, ахӕм уыд ерзӕй зӕрдӕхӕлар. Афтӕ-иу зыдта, ӕвзӕр адӕмтӕ нӕй, ис ӕвзӕр адӕймӕгтӕ ал адӕмыхатты дӕр. Мӕ уисӕг раст у. Фӕлӕ уӕддӕр Тимур уарзта иууыл фылдӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ раттӕг адӕм ирӕтты. Тимурӕн йӕ лӕггӕдтӕ Ирыстоны раз Хуссары дӕр ӕмӕ Шаготы дӕр стыр сты. Уымӕн ын ссыди лӕвӕрд Ирыстоны адӕмон зарӕггӕнӕг. Харебаты Тимур ӕрмӕст гениалон музыкант нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд хорз хӕлар ӕмӕ зынгзӕрдӕ патриот. Йӕ музыкалон уацмыстӕ зындгонд сты Ирыстоны арӕнӕй дарддӕр дӕр, ӕмӕ мах зӕрдӕты та зӕлдзысты, цалынмӕ цӕрӕм, уӕдмӕ, загъта Зассеты Мираб. Все, кто знал Тимура, были горды тем, что они его знают. Те, кто имел счастье работать с ним, дружить с ним, иметь возможность общения, все в один голос восторгались его выдающимся талантом, выдающейся человечностью и глубиной его натуры. Он всегда и на всех уровнях прославлял нашу маленькую родину. Харебаты Тимуры сфӕлдыстад у алыварсон, ныффыста 200 зарӕгӕй фылдӕр, йӕ номимӕ баст у фыццаг ирон мюзикл «Роксолана». Фӕстаг фӕндагыл нӕ уарзон композиторы адӕм арвыстой традицимӕ гӕсгӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, къухӕмдзӕгъдимӕ. Тимурыл цыд 77 азы.